tata obakuna kwaigwa bonene ya mono gakina ndese chinga kichingi ya gwatoire chia bene tonyare gusanga ase ng'encho yokorigereri marika amachenu nande ko yarigereri buna akora nyoro burai kuru ase lesson y'echume togokwarigania nyare komanya kerugo ase goikaranseke nabategereri buna bagotegerera yeso maneno moiko amachenu nyare goichoro nyare koba nayo gokwana goetera ase buna konyara kora tonyare koba taitu tokoigweka kristo nyare goika goetera kuru story obuya bote aho toisana muna togochaka kiatosebete umano yesu kristo mutorito amen mbiya mana abaninto twaikirenga kiende tokore gochaka leso ninya yekwote yenya ikari gokwanera igoro ye ebimanyererio namang'ana agotoka ase egetabu kia Yohana ng'abona kare torasome gochime mono into keigung'a egetabu kia Yohana nabakenge kia Mariko na nokorikwa erikire naberikire buna Mariko lakini ende kare torasome gochime ntorora ase obogare oyo minto tokobwaterana nere Damarisi mbiya mono mwalimu nkoro Damarisi karibu naba twabariganiri gocha so gusanga mono into lesson ya site ganyare ko basese mbiya mono 90 rose twabariganiri ase lesson yo kote mbiya mono ebimanyerero bikoraga gochi asenchera ebimanyerero bikoraga gochi asenchera toka muno mwalimu arasire getabu ne kia Yohana togochikorigereri ntwa akore kia Mariko eke kia Yohana igakaribu na nero omoriki bw'enchiri omoke kabisa bwa moeri omwenge naende obwate oborai esenchere ng'ao lakini aso obokoreri bwa Kristo bwonsi ng'a twabokorete Mariko naende twachire gochaka naende bado nobokoreri bore ase Yohana etokorana ng'aki bionsi ebi mune kerenge kenene kabisa gekoeresa nebimanyereri bikoraga gochi ase enchera nere kene enchera nero Kristo enchera nere na obobuine chinguru bore ime ya Kristo ekebungo gegotora omwarimu no kemanyete egekare kuru Yohana 20 ekebungo kia 30 baka 30 nekemo yatebaiga nabo mbire ebikone binde ebinge Yesu akorete ase amasio aborokiwa baye bitarikiri ase ebukweri korende ebi byarikirwe erinde monyare kwegena ng'a Yesu nere Kristo omwana wa Nyasaye naende ase okwegena mobe n'obogima ase erieta riaye amina muna ebi Yesu akorete ase obokoreri bwaye ekero arenge ense nebinge lakini ebi bike bionsi bire ase okoromenta chinguru koroki buna nere ng'o omwana wa Nyasaye igo bono obuna ekina ekebungo gegochikotora naende naki tobonde tobweke ase ebirengereri bieto ekero tokoenderera gosoma lesoni y'echume elesoni yagendera goteba iga ase omochakano na nki mwalimu yare goteba ase omochakano lesoni ye kare gotworokia igoro ye ebimanyereri omaete katwasomete getabu kia Mariko tworochia ebimanyereri ebi Mariko ere akari kobiroka ebikone ng'a iga ase getabu kia Yohana kare kitokagata umbintoki nebimanyereri ng'e togotebiwa bono ng'a goetera ase chinguru chia omoika amachenu Yohana agakare kweresa ng'ebimanyereri ebi mbiri biebi enchera ebi gotworoki gochia nchera kieye naende tokare gotebiwa ng'a inki gekogera Yohana arigete enchiri eye naende gaye rigete ase enchera kieye ere naye nebikone ebi bikare ebimanyereri buna akobiroka ng'a naye ebimanyereri ebi nchera kieye biakorekanete naende ng'entoki Yesu arigetie kwegeria aborokiwa baye nabari are gokorera ebimanyereri ebi naye mbari barenge kobirora ng'aki babiroche na nokorika buna Yohana arigete ng'ekare togosoma ntorore ng'aki ebinto ebi arenge okoro ng'a lakini goetera ase omoika amachenu Yohana agakare kweresa ase ki egetabu eki kiaye kerigete ase ki ebimanyereri bikare gokorekana naende enchera kieye Yesu akare gokora ebimanyereri ebi ng'a naende ntogenda torigereri mono anke nonya okwanera ebimanyereri ebi akare gokwanera bionsi bi omari ene orori Yesu Kristo buna omotori amen nande twataine chume yetu gochikorigereria megano gose ebimanyerero bitatu ebi Kristo anyare gokora gonchoria amache akabe divai koirania obogima gose koiraneria omonto obogima afya yaye konyo orengo omorwaire omomura kobwenio omorwaire
naende kubweni kore arakabire kubweni abwene tino mumura umutangani no yonda akabweni muroiro renge ase kando yorocherwa ali bedside Bethesda bono naende twa gukorera ase omochakana nang'aki ebiorokererio bionsi gose bitogochakorera ase ebimenyererio nekorokina abantu buna banyarete korigereria ebimanyererio ebi agoetera ase okwegena nako arigania Kristo gocha ase okwegena ase obogima bwabo. Bono mochakano enyangi eri yarenga ari kana mwalimu enyangi ya kana tawata binyekana kikimanyererie getang'ani Yesu akare gokora ng'ana ena tokore gukwana eriete bimanyereri mate nende karosoma Matayo 24 nayo yana uchabo 20 mwino ngukwana eri iguru y'ebimanyereri inde twatanga ebimanyereri bikogara tomanye ngokwira na kwa Yesu ng'ange kore ng'ana neza chindi twanya ari kimanyereri kare gotatenga ki kerogo cyanya nkisumo goche waikire gose moinaiga molem igo korigererie saini ekworokie saini inere kimanyereri lakini ebimanyereri bitokare gukwana naiga nabo binge bikone nebikona cyose kini Yohana akare koroka ebimanyereri ngabona naenda bana twatayibona kare twasoma Yohana 2 nabo somere kibungo kama biberega Yohana 2 no togochakera osome kama baka bitoto ekare goteba iga tochake ibere kibungi getang'ani naende ritukoria gatatu yarenge enyangi agokana ya Galili na ng'ina Yesu no arenge Yesu nere konya orangeriwe amo naboroki gubaye ase enyangi goika edivai egachako kubaremera ng'ina Yesu akamotebia tibali ne divai Yesu akamotebia omong'ina inkinchende naye ensa yaneteraika igo koratigera abo igo bana gatwara rebono ekene kimanyerero kerie getang'ani Yesu akare gokora naende bono go baikire nga barigani guchie nyangi bona kare Yesu akwari ni guchie nyangi goterega enda bono omogeni bono lakini bono akare goiko na ng'ina namo manyetenere namate ngoyo eno mwana one lakini talione buya uyu n'uyu Nyasaye nende Nyasaye njine kibikire bona wamaete ng'anguru kiabwate nande nonya konyetara akora kimanyereri kende na wamaete ngoyo ibanyereri na bako bikora bona twarorire nga divai yeye yaerire nga bona nane ngomatebia karenga divai ka yaerire irangeri ng'umuguru nero okara gatebia abantu bari abakori egasi bomuchuri inga egento kende cyose akobatebia bagende mokore tuise gosoma paka tuike 11 nentambe ntogosoma yonsi etugutiganga omotegereri n'ori oturigeretie naraende gutabuki guchimuina bwasome yonsi naro Bible study ngiya yero wesomera nabo igo bano tukaragatayo bonanga akaba instructions akabatebi ng'egento kerionsi akabachika nga kento kerionsi omomuro yokoruku Yesu akabatebi mokore buna abatebi nandi twarorire nga ekene kiegekone getang'ani akorete ng'ekone eki ng'eki bono kari gotwaro kibono tekworokie ng'a Yesu igarwete Nyasaye nandi tochikorigereria gochiesa torora ng'a kere twasoma buna Deuteronomy okwerenerera 15 sito 15 okibona egototebia okwerenerera 15 isatu ekebungu 15 ekare goteba iga 15 isatu kebungu gia 15 gia 15 kigoteba muna korende ase egati y'abamino omonene Nyasaye oino nabaimokerie omobani ongabuna inche oyo nere moraigwere igo wana igatwarorire igo rabu twatebi bung'aki ekimanyereri eke Yesu agokora ekare gugotoraga ng'e gochiase Nyasaye ng'ere n'omwana o Nyasaye nande igarwete Nyasaye nande egento getokare gosoma abwo kwerenerera nere Musa bono okare korubo bani ng'anare orache uyu orache ongabunanje momoigwere ng'ekara gocha bono Yesu uchiri lakini ochibosi ntorore ng'abantu ango moigwera bari ntorore lakini rende twatebi unga okubono no go confirm no gwikirani
nga Yesu no mwana onyasaye nga naendere no monene na Maria mwina Yesu nero gukeirwo na mukenda ko batei mukoreki mumoigwere igo bono indo chingana kie kinaro chine bikone mbirora gakora guchibosia abo lakini rende gekone gigyo gonchora amache kobe divai n'abantu bari koigwera bo igo toroche ngikene gekone ikoro kyo banene bwaye ikoro kichinguru chiaye naende go chioko kore bikone naende to isokori gari bikone bya okora na bibekane biri bya kore tu ekara musakora abana ba Israeli koru Misiri inga igo bono no yonere na bakara umurayo ncherende lakini guchibusintorera ga murayo bona kinende senyangi ya kana munyore na ngakie divai ngo senja rose tigu obe Yesu na korete bikone divai egatuka ekere divai ya togete egwa nande gatoka munegere erenane ne nyansu kubwana neria umuchaka no mugano norarie mwalimu utaite guchero kaga keigo na edivai ye kero ya rosi gugose ya nyasako le bikone ya toke bibuyu metungi ya renga ali yabwata amache bari gutumia chinyongo ekyo ego ya toka na ya erete bono ya chire kero ya toka na enda abageni bako ariganirwa ene divai ya tokire ke bako egu bakanyora ngaki ekero moyogore twe divai elio mari teri wansa kurende ngaki aba bagacherie yo mwali yacha yaba nere wansa kubwentanga yo wana bina bie bikone na ende ngokwanerere ngaki ekuraga korwa sebuna Musa asa abana ba Israeli ekere bikone byarenge byuko babeka huru oko ba set free oko babika bikone oko basibora ko bawo bosibore egekone ngikorekanete gyo gonchera amache aba amanyinga nali orocherwa nali barakoreki anyale ko basibora lakini rende ekikacha korenge kana ngakubone ngaki yabona yesere gaonchora amache abaki abe divai bono yarenga ngaki ogo byonsi ebi bikoraga ochi ase Kristo igento kenda kama konyo machiri kweva amacha edivai ye yabo eyale kobe kuneba ne nyanji yale kobe kuchinyongo isanemo ngana ende twaligereri bamakoranga naenda abana ba Israeli mbabwato gwesi bali gwesi bikware koraga uchiasi Yesu ubwechena ngana amacha yabo naro kale kobe kwasi chinyongo na jero cyale koba irenga isanemo ngebinte binabo bibwata ini ngego bono none ebikone biyesa gukora byonsi bibwata mbiko toraga uchi asiki asogo toleka kogocha gweterase Yesu amen iga machinara iga sobo sibole bwa bana wa Israeli amachinara sobo sibole gweterase Kristo akero divai yarengete bono obanchwa toligererina ekemanyerero gose kia kabere kere kieke nande giachete tokare koligererie kebungo Yohana 4:49 mpaka 5:4 Yohana 4 egoteba merongene na isane na gateba iga merongene na isane egateba iga agaika naende kana ya Galili agwo asa onchoreta amache kobe divai narenge omuntu omusike ase Kapernaumu oyo orenge no mwana omurwaire oyo agacha koigwa nga Yesu ochire korwa boyahudi oika Galili akamuchiera akamosorora achicha weni umwana oye ekiagera konyuisire gukwa nabo Yesu akamotebi mutaro ochie ebikone na amakumya timuri kwegena no nyangake umusikooria akamotebi omonene tirimboka litangani omwana one atarapa igo tagendere turatigera abo tigaturage kere sake akeigo omugano oyo mate no bwate alingana tutagete kurarigeria keke Yesu natindie take oko muteina ini bono ngencho mona leto bugima na mutarara bikone muri ko karati mubwati kwegena igaro chobore ubu mugako ibaro ko musike igo musiko yo nabwata obore ubu okwegena Yesu nabwata gitara abweni ritangani lakini ekerachi ko mutekia gera garo chuna it's an emergency omwana ngo kwakare bindo kiebyo kare kongereza tirimboka ngamutaidina to tirimboka haye nabo Yesu akamotebia motarochi okay omusikori akamotebia omonene tirimboka litangani omwana one atarakwa nabono ayenoroche ne emergency bori gozine megano konga ara tirimboka amanyoji kumwereza ngora egendo nagokere to musiko yo nangaki tachietie minche na monto yo putiri off na tuwale to kwegena soko muremere nangomotena ngaki tirimboka aywane ntuchiko na koigu case baadaye lakini asebono omwana one akorete ngokwari
ono mugano tukari kurigererio yo nangaki Yesu ga bagenderete kuna gonchora onchoreria bagotebani bagoteberania lakini Yesu ga muteti nangaki umwana obe ekera muteti tirimboka Yesu akamutebi genda umwana onabe moyo ande kero emurikia gototebie seleso ningaki ekene kero umwana oya ekera atebi no mwana obere buya okwigena nkori akarema emergency eria gwate kaera na no goenda nyomba tachieti nyomba straight umugana ogose umuriki gagotana ngaki gachieti chitaro chiaya akaigo komera na bari kubaye tabwate araka na in fact yatete nakagenda achete gukari itkorinde gokware na igachiete enye biashara bwata gachikora arigereri ngaki bigenderete gosine town engao bono gagochikwanda litkorinde na ria gochikonyora ujumbe ngaki umanye umwana ori gakorete ki igabwenete yes umwalimu wa komenta kindi na ndabona gento tokorera no kwigena komo omusikoyo anya monto raisiga igare kuminja nainje namango ndaga chikuntenga nakiangira naye gwekora bweni lakini twara gosonya gakuti gaku twara ngomusikoyo agatwara oboremereri agatwara oboremereri egero nando kwigena kugakina kurwabu esoboremereri bwaye ngabone karakona na igegenete nga omwana ori nabora nyorobere ata isinyata etegenete tarenge kogenda igarenge ko insist bakaende na omwana narengera rimente point muna nabego ikasigeto obugenete na okoba gwasaba Nyasaye amairaneria aye gagochenywe omonena bakora agotambi yake amachibu aye uragotigarora oboremereri bwao na nkweminza ngaki gwakora igo bono okorigereri nando gopimerera tiriabo naki okwiraneri kwa Nyasaye amachibu asa gosaba togosaba ngobwate chinjera chiaye nande nere Nyasaye umanyete ngaki akwiraneri mwari egento bana nare gukorera ngeri ngaki abantu aba Yesu bonako batagonyeranga inu mutararabikone na muri kwigena egento ngera atagete bamanye igatagete bamanye ngaki ebikone bibi gokorwa biro byese biro bibinyene byoka mbibwatia nati gote ila simanga ebyakona Nyasaye kegera na Nyasaye tanera ngubikora nera ngubikone manya ngobikorari nego okwigena gwaitu ntobase gukobeka asa gokora rwebikone lakini okwigena gwaitu kabase Kristo uyo manyena gokora ebikone tari ase ebikone nyene kegera ebikone nyene ebibwata abanyene yawo bibwate Saitani bibwate Nyasaye nona baragingora tole bakora bonsingo kora bari ebikone lakini rendo okwigena gwaitu kabasoria nyene bikone uyuri Nyasaye amen naende nabo twara no musikoli nabe egenete Yesu akagenda nka anda tabwati araka bono ebikone ase endoche ya Bethesda ebikone ase endoche ya Bethesda mwalimu Yohana isano mnango na ugesoma engere lingonga kiogoto gotoeti ase ebikone ase endoche ya Bethesda ekemo boka kianda tigango tora iguno mugano kogenda nyuma asaya ndi arengeri ituko rinene ry'abayahudi Yesu agatira kogenda Yerusalemu naende aria Yerusalemu asege egeitagie chingondi ndi arengo ritibo rikorokwa ase ekeibrania Bethesda na rirorio ndi abwate ebisoero bitano ime ase ebyo barenga abo abantu abange abarwaire bare korora emeuko kurara bari kurara emeuko ebirema amona amagata naki ekerogete omumaraika ngo ikarenga osoa aseriti boriria oturubania machi nabo ere oyo orenge gosoa ime ritang'ani nyuma asa mache gaturubanigwa nigo arenge kogwena oborwaire bonde bwonsi obo wamonyorete no tiga turabikire komabu lakini tiga tugendere isano narenga aroro omonto gete oyo orenge no borwaire bwe miaka 35 Yesu agachia komorora oraire konya omanyire nga obeire eng'encho amatuka amange akamuboria norigeti koba omogima omorwaire oria akamuiraniria omonene tindi no monto kombeka ase ritibo ekera amacha goturubanigwa korende ekerongo chicha inche omonto onde osoa ritang'ani asende koratigera twarero omonto oyo emiaka 35 igara iraria ase oroche roria agatibo aganyete igara iraria ase agatibo karia aganyetenga rero unde tantang'anira lakini abaranya mbarengo ere garengo omonto oraire omorwaire utari kwenyara
gweringe otekonyara kwebogori na waranya ronde nare nkororo obwato yo mwabo agoturubanigo omorutai Usole kwenyara ekerema na bagokora iga bwango bwango ika kama gosensa chinde oika gose utaikora rumuko oyo garenge bobe twatebi nga garenge ekerema atari kwenyara pi twatebi ngo monto oyo bona Yesu gakari gocha twarari Yesu bana akorire dukana koromuna obweni ryo omwana bw'omusikoyi onjo ira amacha abeire divine abarende eretingu banje gusena igwete chingume ekyo lakini bona ochiraga nande buna akari wikero omonto oyo omonto obera ige miaka 38 Yesu namate ngobira imiaka Yesu namate lakini genta akare korora iga kare kono omonto nabwate okwegena kiaga nyokoba nabwate okwegena ng'agata getabweni gwe limo na nyore chance asoero chao na nyore roche aya ase litiberio anyoro kubwenigwa nande bonere gakare kumubulira iswali angali tari kubuligwa nanorigetio bomugima ngirira kurigio oteganitie abo omugima na kiakogera amenyera emiaka 30 na kie kitobwate lesson ya bono riswali angali tabuligwa lakini Yesu encherando chi Yesu ari kubolia maswali ari intentional amaswali okoranga na babwene tutwara lichibu lakini ari intentional lichibu liriokorwa na lirikobwatinga okugena kwa ng'akikore bono bona igakare ko buri muntu nga norigetio bebuya muntu nera kare ko mutenga intagetembe buya lakini rende ekara macha guturubanibwo bona muntu tayo kombeka muntu nande ntwara ri myaka 30 tiara obuyeka omwabotai lakinga kibarengeretia gani are bweni ngakina ndai geto oba murete bakamubeko bakamutiga iba murete bakamubeko engakia macha acha guturubana bachigotema kominyokia banyora umutangani wasoire ngweko renge arata bang monto tayo okondu taimi elibono bataraji korusi moyo kuno korengera rire bataraji korusi moyo bamutiga abu miaka yonsi me keramba moretete eba moretete bono li bagachikorana segie chito chiturwani bakaki ebe erwanerere bona erwane twakoretera se kubweni gukora lakini riswali riesa kumuboli una twate balire intentional richibwa akamwa na riri kworokingo monto okwegena kwa yabwate ngiyako bege naboigo igende twararire mo maraika twararire ngocha arenga oturbania amachari monto etabwate kwegena kona na sumo maraika uri oguturbania amacha twaro kubweni igabwato kwegena asa amachari atamacharia tari uri oguturbania ocha nechinguruchiria asa amachamache ngana ndi Yesu chire bona ero tataiti oruturoche ere gakare ko kubweni gagoitera asiri ngana lakini nere bona nere tararanga nabwato kwegena oku tokale gatabi kubononga Yesu kali igako muboli riswali eri onyorire richibu nata getabweni no kwegena nabwate nande bona okwegena okabwate omochano no ringa igako begetasi asangao atabwene tikobekwa nge lakini Yesu lendo gwetera sokoroku ngana bwate okwegena akamutenga abone ngentokora tenena tuweka ngori chambelia okaruga nande omonto no kwegena koria bwate agakaranza akaimuka na gutara kanyoro kubena kwara isi atari kuna gosoa ruji yani tacheti arengererie na gakinki kiantebia tacheti ana kwe umaumia naende ekene kelina ngakita manyete oyo ngomotebia wonere gatetu na imuka naenda akaimuka igo lakini Yesu itono ibogo kumia ebi naende bono mwalimu riswali riachaiga abantu nabange bali ngaki Yesu achore toyere nere kanyamenyira omwana amina naende iki kiare gosoka koruororo ebikone Yesu are kora gosebiorokereria ebi egago gekora so that muntu taigotigara na doubt ikiagera gago kora kerikere yani the 100% impossible muno muntu oyo orari rensaiga atarachi gosoro chari muna oyo nero imukiro gotara gochiaria bande toganyeta amacha turubanigwe negento kyo gokumia ande omonto oyo naba imogeti oburangeti bwae omoitoe oyo gotara gochiaria nando kagetemba mutigo mwalimu imukiro moito ngakiba musiga ituko kiri arenga litukorie sabato yangirie sabato bakamuchake segi kegime mito ne akio bugoretirie ero litukorie ye sabato omonto oyo mwege no muyabori egaweranire ti simple enata bigumbogorie enata bigumbogorie arega igwera aigwe omonto moigweri ande nkore yentera entoereru Yesu na yanjete obuororo gose humble okoigwera even when you don't see any reason okwege even you don't know sense you don't see sense utaikorora gusigente kinge bwate sense mono muntu gakio tana kuimuki tote gusena kagotie nyakirige kegotina wage kobere go mwako era koriga utaje tio monjore umana ko motebimoka
Okuno kwegena. okwegena okonene naende in fact bionsi ebio ebiakore tukoraga Kristo muna Yesu muna omwana o Nyasaye Igo. mwalimu eme chinkoro chietu ng'usenane nchiakong'ete Chingoro. chinkong'u toeresen No abu twale gosoma Yohana isano. Bono 10 alisi twatigera bono chake. bono tiga togende nabo yarenge esabato rituko riri abayahudi bagatebia omonto orio ogwenetigwe rero na esabato tari boronge asore gwetweka egesero kiao akabairaneria ere oyo nkora koba omogima nero ntebia etweke egesero kiao gende Igo. bakamubori orio ogotebia etweke egesero kiao gende nere ng'o korende oria ogwenetigwe tamomanyete gose ning'o Yesu nigo erusanenetie ekiagera abantu abange barenge asaria nyuma asaya Yesu akamonyora ore ekaruime yani mwalimu tiganda arabeke komabunda eresa igo Yesu oge igaroche nang'aki abantu abana abange namobweni gagasuka gochimotu Aria so kubweni igamubwenete. No inyorete nga Yesu buna tosomete mali kugocha igari kubweni na ndo batagento basuku. tobasa gokwana Igo bona igamubwenete agadisappear. Era akote ntale kokora na ebiamore bono ekera bono rinde ng'endere nang'aki Yesu akamonyora ore ekaluime akamotebia rora kwabeire omogima tokora ebibe naende ring'ana rire ribe kobua tiricha gokonyora yani ring'ana ribe kobweriria oborwaire obokonyorwa arete tiricha gokonyora igo bono mwalimu okobweni oko kwa Kristo okwarengete enkoro omobere na obogima bwao bwakare na kare Nabo igo. igo bono ebina bionsi ari kuchangana ni bitatu chakira mari korore gocha okobweni gwa Kristo kware korenga ng'akiagotiga kemoika ng'akiagotiga rora tokore bibe naende kiagera omogocha nabo omochando nabo rakonyora omobeko bwoyo yani gari kuna korandia ning'enche gwetere bikone biaye omonto atoro gotoreka okoronge igagugocha na ime na isiko amen Nande gento tokare korora aso omonto oyo gake abafarisayo barabunje ngo bakumi kwagache. Bikosi barenga bari mu bamachi. nabo igo Ng'abono barau barendete esabato mono. Ng'omonto oyo nonya arenge ko bagabwana komenya ona arwara emiaka yonsi tigabero lakini esabati echeneke lakini tunyora nga Yesu nero manene bwesa nero monyene sabo nero manyene esabati bona karaba kare ko konyora omonto bakomuburi monto yatamaite kende gionsi Yesu namanyete nga bamuburi bona gakari kuyoruki gochia so omonto oyo tabase gotwara oboko batebi ninje nari bona nari igakare ko matebi amangana narocha amangana abiri igente getangani igakare ko munyuri ngaki okoba kwa enjera kwarenge okora mara kuri ko kwari marete kwarenge igwachetizinje yebi nabo igo igo bono buno okorwa tubase gokora bibe naende kiagera nande kokogenda ring'ana riakonyora riri ribe goetanieri nabo igo nande gento kende toroche akamugweni ritukurie sabato goro king'aki okokora amaya ritukurie sabato igere buya lakini abafarisayo barabon kibegenete egento goika kebe kiabwango kemanya gokorwa kebe emergency olina makweli lakini monto yo tarengo makweli kiagere miaka 38 no arairabu areri gwenje lakini arairabu igo bono nyona rire tari gento kiare kogera Kristo acha akoreki akore gasiri tukorie sabato igo bono na kitu kare kora abafarisayo aya aba bakare koreta amang'ana bono omonto nane ngobatebia kare ng'aki obe mukirete orio ntebi ng'ambo goriri richambe riane nero oyo nabaragerete bakarora Yesu ego bono bakamanya nere nande tari ng'ekero bakobori mbamanyete barorire ebikona akorire mbamanyete ng'anere amen umaete naende kebungo Yohana kianda ekebungo getang'ani mpaka 19 mungu kwana gekare igoro y'omonto orio orenge blind so orio tare korora omouko abafuasi ba Kristo gosa ng'aki bari mbabore tina yaya abona abafuasi bae bakomobori ng'o korete ebibe n'omonto oyo gose nabaibori bae bono Yesu nakorete ebikone naende abwo gose ebiorokereria ebimanyerere bitwateba okobeka etobe igo konyebeka amache ng'aki ekorokwekeria abeire amaraba na amache igo yabeire ki esike okomomantani esike igo komomori ase amaiso naende komotegenda osibe ase oroche rori rwa Silamu obe buya bono abantu aba mbagoka ikiagera Kristo ng'aki yonsi yonsi era kono kobweniki
esabato Igo. amaya yako na koyakora esabato igo bono na kio koro kichinkore chieto muna chireki chinkong Chinkongu. okwege na gwaito okorokoreu naende twochikorigereria egasi ebikone bia yesu ntoikomorora muna mwana o nyasaye ntoikorora muna nyasaye omonyene ochire gwetera ase kristo ekiagera ogokora kwaye ebikoru biaye kene pimba baretesina ondo orakore eke nyasaye Yes. kiegere nkiranderende bare kona gositasita komanya oyo nyasaye Lakini bamonchokerete rinde abarende ntorachiabu. nari mataya noinyorete ori nokoboko kwaye kwarenge bitari naromba muchachirete Bono na asenari baigite bakamata ing'oyo gakare kobweni na korusia ebirecha gwetera ase chinguru chiomanene bwa ebirecha Beelzebub. nabumba morogete ye nomofuasi obori ore nomofuasi oborisebu borenge tari ng'ina riri ase ng'ina ari nari bakomosamburia iga nawe yakobweni gwetera ase Beelzebub bono ase obweng'e abafarisayo aba babwate obororo naende nabo bachiete nabo bakomosoera omanyete nabo tonyorete ogotoreka korwa okomosoera ogo Actually, Beelzebub oyo is the same verses. nekebunga eki ekio Mariko 3:22 mpaka 23. ono nkie kene eke gekonyara kwanguga raisi nkiabo kene obokobera obokongoso ase chinkoro chia mwanyabantu Omorikiarengo atang'aki ase eng'encho buna abafarisayo aba nabarayi b'ebisasimero igo babwate chingoro chingong'u ase eng'encho yogotegena kwabo chingoro chiabo chichire nobobe naki ekogera batabwate kwegena mbabwate obwanchi bwechi power oborayi chinguru chioborayi eki naki batagete buna bono esegi neri nang'aki oyo ogachire ase kobatro oyo ogachire ase kona koye serikali bono naende mbabwate bonyasaye meyaye yabo bwekene nyasaye ase kobaimo yao yekene naende otware okwegena okoronge koranche tokonyara gokwana maswa gose maswali aya bare kobori kristo ng'enche ebare kona kobori bono yesu ng'una gotware onyoga iga gatana ng'aki itukuna kourigirigie ebifungo na agoete ako ase abafarisayo nabagotena inu bono mokona korigia ebifungo mokorigi orimore amonere kristo oyo mokorigi ase ebifungo boira ni mokomorigi in vain emokomorigi in vain so yesu okomana korwa ogotena ng'aki taigotiga gokonya ense ase eng'encho ya ebinto ebinge biri gose amakwana aya mwanyabantu mwarimu yani igo barenge korigia baona gosoma ebarenge abasomi by the way naende bono igo bagendete gosoma bagotuka ng'a indi omotori oyo kagocha achatusibore naende bono amang'ana yonsi pi abaragera gochia ase Yesu bagokora obotuki oyi bagotukia nero ori bakona go doubt naende banga komoigwera timati ng'aki ogotabokia omwarimu claims Yesu omanyene kare togosoma Yohana 5:5 15:5 ntoroche Yesu buna agoteswa ase eng'encho yogokora ki ase eng'encho yogokora ebimanyerere ebi ase eng'encho yokobwania rituko ria esabato lakini okobwania rituko ria esabato igakare gotwegeria ng'aki amaya igagokora rituko ria esabato omonto orwarete ekero akobwania rituko ria esabato mbuya egera abe moyo lakini abarayi b'ebisasimiro barau n'abafarisayo igo bamanyete kobebia abanto emesigo barabo abanyene batari konyara igoro y'oborendi bwa esabato naki barendete lakini Yesu igakare gotwara king'aki okorenda esabato mbuya kiagera nerichiko mbuya korenda esabato lakini naende mbuya mono kero okora amaya rituko ria esabato achari okobwania okonge Yesu agokorete rituko ria esabato naende twamakorigereria bono ng'a kare twasoma Yohana 5:19 mpaka 47 bono no Yesu akare kweresa ng'aki egasi agokora igakare koyekora ase enguruki nsomera ngo 19 Yohana 5 osome 19 yokatana Yesu akabatebia ekene na abatebire omwana takonyara gokora ring'ana ere bweka otatiga riria aroche ise agokora na kionsi aya agokora ere ayonaro no mwana agokora igo Yesu akare bateng'aki naende gomaetenga igakare kuyoroki gochia sibare lakini bara emeuko batari korora akare ko batenga mang'ana yango koronsipi na ya Nyasaye igarwete Nyasaye igo ng'ere ni mwana Nyasaye igo ebikone byao kora ni manyererio ese ng'encho Nyasaye aroye Nyasaye nabo igo mwarimu wa Nyasaye in short nsomera ngo verse 24 yamana goteba iga ekene na abatebiri oyo koigwa ring'ana riane
na kumwigina ere uyu ntumite nari no bugima bwa kare na kare gose tagoika ase kina korende oetire korwa ase amakweli oikire ase obugima egento kende nyesa kare gototebi yakare gotunyuri ngere nero obugima Nero ngere nero korwa obugima Amen. ngoko bwana koria ko bweni nese nginjate kita abantu babe moyo Amen. na kieko gara kare gokora ajwara amaya lakini naende twere ni bionsi na byatoragera gochia se mwalimu oyo orengo ore nyasaye Amen. ore nyasaye Amen. nsomera ngo 36 na 39 Yohana isano 36 yagoteba iga bono 36 korende oborori inde nabwo nobonene kubwa buria bwa Yohana naki emeremo eria naetwe na tata inye kore emeremo eyongokora yambe ereire kerori ng'a tata nere ontomete nere tata oyo ontomete obeire kerori asende nere tata 39 tiganda charuka gochi 39 kare goteba iga igo mokorigarigia mono amariko ekiagera igo mokorigarigia mono amariko ekiagera mokagetenga nigo more n'obogima bwa kare na kare ime yaro na ayo naro are kerori asende narare kerori asende naki eketwakwanera nebinto ebionsi pi igako bikorose ng'encha nyore chinguru nanda asomire korwa ase tata oyo omotomete oyo ore nyasaye ng'abantu nabo bwene togotebera ng'aki keragocha igachire buna omwana o nyasaye nande keragocha ochire buna omotoria tari korwa ase obogambi bwa Abarumi lakini omotoria batwara obogima bwaki bwa kare na kare. Amen. Mutongi tata nyasaye mbia mono nande mbia mono ase eng'encho kwanyare gotwari bageri twarigereirie lesson nande kwanyare gotoinyoria anene na ng'aki ense eye tomenyete ase eng'encho yogokobaka na tata omobui chinguru chiao chigwete chionsi nande tata omotongi ekiagera bionsi ebi bitwetanaine bionsi nebiao Yesu na intu twensi nabao obonene bwago nyare gotoisana ase chingaki chionsi chiobogima bwaito nyara goturagocha ase omusaraba Kristo twensi ntoganetie ekiagera toganetie tonyora obogima bwa kare na kare mbia mono ekiagera notwanchete seni abategereri babuerese ogoechandekera kwao gwakera rituko buya bwao nyare kobaisana naende buna togendete gotegerera na gosomania ase lesson ya Yesu tonyara konyora obosemi anene kobua korwa asore buya bwao totosene tata omuya yatosarete wene twetera omwana wa Yesu Kristo omotori oito amen.